Pamiarsa, umat Hindu sané embas ring wuku wayang rauhé mangkin nénten osah ring sajeroning mikayunan indik prabea bebayuhan sapuh leger Tumpek Wayang. Mawinan bebayuhan Tumpek Wayang nénten muatang prabea ageng, napi malih wénten tata cara sederhana antuk ngamargiang upacara inucap. Indiké inucap kawedar olih pangurati agama Hindu sapisanan dalang wayang kulit sané sampun sering pisan ngayahin umat mabebayuhan Tumpek Wayang, I Gedé Arum Gunawan, M.Ag. Jero Dalang Arum sané taler pinaka guru ajeg Bali maosang, sayuaktinnyané upacara punika sida kamargiang antuk sederhana, umat wantah muatang nyiagayang kalih pejati anggén nunas tirta sudamala ka jero dalang, kajangkepin tirta kemulan miwah pura dalem. Bebayuhan wantah kamargiang apisan salami maurip, nénten ja ping tiga napi malih nyabran pangrauh Tumpek Wayang. Dané maosang ipun sané madrebé 11 kelahiran kusus, sida ngamargiang tata cara sakadi puniki, binayannyané ring wuku wayang sané katunasin inggih punika tirta sapuh leger, tur maning tirta sudamala. Tirta kemulan miwah pura dalem taler anggén nglebur sahananing mala mangdané sida metu dados manusa sané mabudi pakerti. Tumpek Wayang inggih punika rahina panyucian ritatkala Sang Hyang Iswara utawi Siwa tedun ngicénin panyucian antuk kaluihan sané ngawinang rerahinan gumi katah kaanggén tegak piodalan seni wewalian. Anting kan kotor dia. Tapi sebenarnya orang yang lahir di wuku wayang ini orang-orang yang hebat karena dia dapat penugrahan Sang Hyang Iswara. Karena Iswara itu kekuatan. Nah, kalau badannya tidak dijaga dengan kesucian, maka kekuatan itu bisa menjadi senjata yang berbahaya bagi yang memiliki. Apa bentuk yadnya paling nista untuk sapuh leger, Jero Dalang? Ya. Yang paling nista itu sebenarnya kan dasarnya semua banten pejati gitu. Dan yang muputang itu sebenarnya adalah tirta kemulannya dia dan pura dalem yang bersangkutan. Maka saya, kalau di tiang niki, tirta kemulan, tirta dalem itu harus ditunas oleh yang bersangkutan, nangkil ke pura yang bersangkutan, mohon penyucian pada beliau. Dan nanti dipaduka, kecakur puniki ring tirtan wayangé, nika sampun rumasat panglukatan. Dirinya sendiri sejatinya adalah Sang Hyang Siwa yang berstana dalam dirinya, yang dikoneksikan puniki melalui tirtan wayang. Jero Dalang Arum taler maosang indik upacara masal nagingin muatang prabea sané ageng. Bebayuhan anutin paweton sané kamargiang suang-suang utawi mandiri, nénten muatang prabea sané mael, wantah kalih pejati ka jero dalang. Untengnyané mangda umat sida mulat sarira, ngastulang budi mangdané maguna dados manusa. Sweca Bali TV.